Usia boleh berhenti, amal jariah terus mengalir walau sudah mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang sedap makan ketam dicampur dengan lada hitam. Dari bunyi sambutan salam, nampaknya jamaah belum makan malam. Apa kabar saudara-saudari saya di Lahad Datu? Sihat semua? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga kita semua mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Yang berhormat Datuk Dr. Yusuf Abdal, Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Malaysia, merangkap ahli Parlimen P188 Lahad Datu. Yang berbahagia Datuk Haji Sapawi bin Haji Ahmad, yang di-Pertua Pertubuhan Islam seluruh Sabah Usia. Yang berbahagia Datuk Haji Abdul Hakim bin Haji Gulam Hasan, Timbalan yang di-Pertua Pertubuhan Islam seluruh Sabah Usia, selaku pengurusi program Ziarah Dakwah Pantai Timur. Yang berbahagia Tuan Firuz Izzuddin Beneti bin Muhammad Zul, Pegawai Daerah Lahad Datu, merangkap pengurusi Badan Dakwah Daerah Lahad Datu. Yang berbahagia Datuk Ustaz Malai Ali bin Malai Ahmad, Timbalan yang di-Pertua Majelis Ugama Islam Sabah Muiz, Datuk-datuk, datin-datin Setiausaha Agung, Bendahari Agung dan Ketua Penerangan Pertubuhan Islam seluruh Sabah Usia, konsul-konsul negara asing di negeri Sabah, pengurusi-pengurusi masjid daerah Lahad Datu, ketua-ketua jabatan negeri dan persekutuan, rakan-rakan media, tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat, solihin solihat, mukminin mukminat yang belum nikah dan belum bersunat. Semuanya dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ada bawa handphone, boleh hidupkan flashnya. Sallallahu alaihi wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam
sayyidina Muhammad. Flash boleh dimatikan. Jangan lama-lama hidup, nanti balik ke rumah ada orang kirim WhatsApp tak dapat kabar berita. Mudah-mudahan masuk surga bersama handphonenya sekali. Sebab digunakan untuk yang baik-baik. Ada orang yang mengatakan Facebook tak baik, Instagram tak baik, TikTok tak baik. Tapi insya Allah video kita malam ini semuanya baik-baik insya Allah. Amin. Tolong rakan-rakan media ambil gambar tadi, share. Saya pernah minta juga, saya nak upload di Instagram Ustadz Abdul Somad Official. Yang belum follow, tolonglah follow. Mohon saudara-saudara yang ada di hadapan supaya duduk sebelum. Memang sedap jambu kelutuk. Jambu kelutuk dimakan sambil duduk. Kalau saudara-saudara yang di atas tidak duduk, saya takut yang di bawah pula mengamuk. Kami dari atas ini menengok, memandang ke bawah. Ada putih, ada hitam, ada merah, ada hijau, ada biru, ada macam-macam warna, color. Kira-kira kalau semuanya warnanya hitam saja, cantik apa tak cantik? Tapi malam ini cantik sebab ada bermacam-macam color. Begitulah Allah menciptakan kita. Khalaqnakum min zakarin wa unsa. Kami ciptakan kamu dari lelaki dan perempuan. Wa syu'uban wa qabaila. Bersuku-suku, berbangsa-bangsa. Kerana bersuku-suku, berbangsa-bangsa, itulah menjadi cantik dan indah. Kenapa tadi flash tu tampak cantik, indah, terang? Sebab ada gelap. Kenapa? Isteri awak cantik. Iya, sebab saya hitam. Sebab ada putih, ada hitam, dunia menjadi indah. Betul tak betul? Tajuk kita malam ini adalah perpaduan dan penyatuan umat. Memanglah manusia ini susah nak disatukan. Ada Kabil, ada Habil, ada Namruz, ada Musa, ada Fir'aun, ada Ibrahim, ada Abu Lahab, ada Abu Jahal, ada kamu, ada aku. Yang membuat kita bersatu adalah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini semua yang datang ini bukan kerana harta, bukan kerana bangsa, bukan kerana rupa, bukan kerana apapun jua, tapi semuanya datang bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billah. Ini yang datang malam ini bukan cuma manusia, jin-jin pun nampaknya datang juga. Di mana? Di balik pokok-pokok kayu. Tidak semua jin itu tak Islam. Ada dalam surah Al-Juz 29, wa anna minnal muslimun, kami ada yang Islam, wa minnal qasitun, kami pula ada yang tak Islam. Yang Islam dia ikut juga datang bersama kita. Mudah-mudahan pertemuan kita malam ini diridhai Allah Subhanahu wa taala. Apa yang membuat umat ini boleh berpadu dan bersatu? Yang membuat umat ini boleh berpadu dan bersatu ada 5. 5 inilah yang akan saya sampaikan malam ini. Berapa semuanya? 5. Boleh diingat?
Belum saya sampaikan. Insya Allah. Yang pertama, bersatu kerana harta, harta binasa. Bersatu kerana rupa, rupa berubah. Bersatu kerana kuasa, kuasa akan sirna. Kita bersatu dengan Dia yang kekal abadi, yang tidak akan binasa, yang kita bawa hingga mati sampai ke surga, yang kita bawa hingga mati hingga ke surga. Kita ingin mati dengan kalimah la ilaha illallah. Itulah yang membuat bersatu antara yang kulitnya hitam Bilal bin Rabah dengan yang berkulit putih Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Itulah yang menyatukan antara yang Arab Umar bin Khattab dengan yang bukan Arab Salman Al-Farisi. Itu jugalah yang menyatukan antara yang budak hamba sahaya Miqdad bin Aswad dengan raja-raja Najasyi, bersatu dalam kalimah asyhadu an la ilaha illallah. Lahirnya dibisikkan ke telinga sebelah kanan, asyhadu an la ilaha illallah. Dan saat mati pun dibisikkan ke telinga sebelah kanan, la ilaha illallah. Mudah-mudahan anak-anak kita nanti yang membisikkan itu ke telinga kita, insya-Allah. Amin. Kalau anak kita ajarkan tauhid, kalau istri kita tanamkan tauhid, itu yang akan dia bisikkan ke telinga kita. Tapi kalau kita tak pernah ajarkan tauhid, bila dia tengok kita akan mati, apa yang akan dia bisikkan? Mana surat tanah. Mudah-mudahan semua anak-anak kita anak-anak yang soleh dan solehah, qurrata a'yun, sejuk dipandang mata, menenangkan hati dan jiwa, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Apapun yang terjadi, ingat Allah. Ketika senang, alhamdulillah. Ketika susah, inna lillah. Dapat nikmat, masya Allah. Senang hati, tabarakallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Jangan lupa, kalau kita dikecilkan orang, kalau kita dihina orang, kalau kita dijatuhkan orang, jangan merasa kecil. Allahu akbar, Allah maha besar. Kalau kita dipuji orang, Ustaz Abdul Somad, gambar engkau besar di sana. Yang besar Allah. Begitu juga kalau ada yang perempuan dihina orang, awak kenapa besar betul? Allahu akbar, Allah maha besar. Hidup ini sebenarnya tak susah. Yang susah itu adalah memikirkan komen cakap orang. Betul. Kita kurus macam Ustaz Somad, apa kata orang? Susah betul lah hati Ustaz Somad. Kita gemuk, apa kata orang? Banyak penyakit. Yang penting kita sehat walafiat, istiqamah iman dan Islam, itu yang paling penting. Jangan pikirkan cakap orang. Apa kata pepatah? Mohon maaf, anjing menggonggong kafilah berlalu. Sir ala barakatillah, langkahkan kaki kerana Allah. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Jangan lupa sertakan Allah. Orang kalau dia menyertakan Allah, saat senang dia tidak terlampau senang, kerana kesenangan datang dari Allah. Kalau dia sedang susah, dia tidak stres, dia tak depression, dia tak anxiety, dia tak bunuh diri. Kerana apa?
Karena semua dia balikkan pada Allah. Malam tadi di Stadium Sukan Lahadatu, manusia beribu datang. Allahu Akbar. Balikkan kepada Allah. Jangan katakan kerana saya, kerana aku. Sesungguhnya kita tak ada apa-apa, tak ada daya, tak ada upaya. Semuanya kerana Allah. Saya boleh sampai kemari karena Datuk Sri, datuk-datuk, datin-datin. Kalau bukan karena tuan-puan, kalau bukan karena orang yang baik-baik, takkan mungkin saya sampai kemari. Saya merasa saya paling tinggi dimuliakan. Ustaz Abdul Somad lah paling tinggi malam ini. Rupa-rupanya bila saya memandang ke belakang, ada yang lebih tinggi lagi. Allahu Akbar. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Di atas orang yang berilmu ada yang lebih berilmu. Di atas langit masih ada langit. Maka kita semuanya sertakan Allah dalam hidup kita. Makan, sertakan Allah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Melangkah, sertakan Allah. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wa i'tasamtu billah la haula wala quwwata illa billah. Tidur, sertakan Allah. Bismika Allahumma. Jangan baca sekarang, mau tertidur. Jangan lupa sertakan Allah. Ini kereta awak, alhamdulillah. Ini rumah awak, tabarakallah. Ini istri awak, masya Allah. Ini suami awak, innalillah. Jangan lupa semuanya sertakan Allah. Sebab bila kita lupa, disitulah syaitan masuk. Kalau syaitan sudah masuk, allazi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Tapi di antara semua kalimah yang paling mulia, afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dulu orang bila ingin membuka hutan, menanam padi, menanam kebun, dia potong kepala kambing, kepala ayam. Tapi selepas Islam datang, dia tidak lagi memberikan kepala ayam, kepala kerbau, kepala kambing. Semuanya dihalau dengan la ilaha illallah. Tok guru datang, baca zikir, baca ayat kursi, baca al-fatihah. Ayamnya dimakan, kambingnya dimakan. Selepas masa makan kambing, ada yang merasa sedang diganggu kambing. Ini nampaknya dah berkunang-kunang tuan guru. Nampaknya kambing dah masuk setan. Bukan datang setan, masuk kolesterol. Maka kita insya Allah, kalau kita balikkan kepada Allah, semuanya hati kita menjadi tenang. Bukan kata saya, bukan kata Abdul Somad, kata Allah dalam Al-Quran, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Dengan mengingat Allah, dengan berzikir, maka hati akan menjadi tenang. Yang selama ini hatinya tak tenang, berzikirlah. Oh, zikir ni banyak betul Ustaz. Kata Habib Pulan banyak solawat, kata Kiai Pulan banyak istighfar, kata Ustaz Pulan banyak zikir, kata Ustaz Abdul Somad paling elok la ilaha illallah. Saya banyak dengar tazkirah, ada tasbih, ada tahmid, ada takbir, ada tahlil. Mana awak dah dengar banyak zikir? Sudah. Mana yang awak amalkan? Satu pun belum. Kata Syekh Umar Al-Ma'ruf Ali, guru saya dulu masa di Sudan, Abdul Somad, kalau engkau susah nak berzikir banyak-banyak, engkau pilih zikir 3 saja. Zikir yang pertama, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullah rabbal bara
khataya. Saya kalau pakai lagu-lagu macam Ustaz Somad itu saya kurang khusyuk. Saya beristighfar tak usah pakai lagu. Okey, tak usah pakai lagu. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Macam orang marah pula. Okey, kalau begitu tak usah suara, dalam hati saja. Berzikir bersuara elok. Man lazimal istighfar, siapa yang banyak istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Segala kesempitan hatinya diberikan kelapangan. Mudah-mudahan kita yang ada rasa sempit di hati dibagi Allah kelapangan. Wa min kulli hammin faraja, yang ada kesusahan-kesusahan diberikan Allah kebahagiaan. Kalau saya tengoklah dari senyum jamaah dari atas nih, ini nampaknya muslimin muslimat di Lahad Datu ni adalah orang-orang yang tak ada problem hidup dan tak ada utang. Kan? Betul. Mudah-mudahan yang ada utang segera dilunaskan Allah utang. Banyak juga yang wa razaqahu min haitsu la yahtasib, diberi Allah rezeki dari yang tak disangka-sangka. Bukan kata saya tak pernah berceramah bagi tazkirah. Kata saya, siapa saya? Saya bukan Nabi yang ke-26. Saya manusia biasa yang saya sampaikan ayat-ayat. Macam manalah agaknya perasaan Ustaz Somad di atas stadium, di stadium Sukan Lahad Datu ni. Apa perasaan Ustaz sekarang ni? Perasaan saya sekarang ni takut jatuh ke bawah. Angin kencang pula. Saya kurus. Itu kita mesti ada tempat berpegang. Ni yang saya pegang. Yang dipegang ni pun goyang pula. Berpegang kepada pokok kayu akan tumbang. Berpegang kepada tiang pun akan tercabut. Berpegang kepada kawan, pagi jadi kawan, petang jadi lawan. Menjegal kawan seiring, menikam dari belakang, menggunting dalam lipatan, musuh dalam selimut. Betul? Banyak pula yang mengaku. Berpegang kepada suami, diambil orang. Berpegang kepada manusia, kecewa. Berpeganglah kepada Allah. Wa'tasimu bihablillah. Berpeganglah kepada Allah. Amalan yang pertama, istighfar. Mudah-mudahan Allah balik kita dari stadium Sukan Lahad Datu ini bersih semua dosa-dosa kita, insyaAllah. Dengar baik-baik, yang bersih itu dosa. Jangan esok pagi datang orang bertanya, bila awak nak bayar hutang? Kata Ustaz Somad, dah bersih semua. Saya tak ada cakap macam itu. Tadi malam Ustaz cakap macam itu. Cuba dengar baik-baik. Yang saya sampaikan di Lahad Datu malam tadi, bersih dari dosa. Mudah-mudahan, saya pun banyak juga dosa. Abdul Somad ini ustaz, saya pun ada dosa. Man kasura kalamuhu kasura saktuhu. Siapa yang paling banyak cakapnya, dialah yang paling banyak dosanya. Di antara kita di stadium ni, puluhan ribu malam ni, siapa yang paling banyak dosanya? Kalaupun betul, jaga jugalah perasaan saya. Apa salahnya waktu saya tanya tadi, pura-pura diam, pura-pura tak dengar? Saudara saya di Lahad Datu, mereka tak pandai bersandiwara, berpura-pura. Mereka orang yang tulus ikhlas. Apa yang di bibir, itu yang di hati. Apa yang di luar, itu yang di dalam. Kerana mereka berkata kerana Allah. Betul? Yang membuat kita bersatu ini hanyalah Allah. Lain daripada itu, kita akan terpisah. Bersaudara di Lahad Datu, bersaudara juga nanti di padang mahsyar, bersaudara juga nanti kita di surga Jannatul Firdaus.
cakap Ustaz Somad, kita akan bersaudara lagi di padang mahsyar. Ya, Allah akan mencari. Nabi mengatakan, kata Nabi, Allah berfirman dalam hadis qudsi, ainal muta'abbuna bi jalali, mana orang yang dulu berkasih sayang kerana aku, azilluhum tahta zilli, panas sejengkal kepala dari matahari. Tadi kata Datuk, matahari pertama kali terbit di Malaysia ini di Sabah, dan di Sabah ini pula mataharinya terbit dari Lahad Datu. Jadi yang pertama kali saya dimaklumkan Ustaz Somad, ini tak sama dengan Kuala Lumpur, tak sama dengan Selangor, tak sama dengan Sarawak. Di sini lebih dulu sembahyang subuh. Maka Ustaz esok jangan sampai lambat, cepat, sebab di sini cepat sembahyang subuh. Berarti kalau lebih awal jaga tidur, lebih awal sembahyang subuh, maknanya orang Lahad Datu lebih dulu masuk surga. Kalau sembahyang, insya Allah. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Saudari-saudara saya, muslimin muslimat yang ada di bawah sana, jangan berkecil hati walaupun kita jauh. Tak usah pandang ke atas, tengok saja monitor. Ada kan? Di situ saya lebih putih. Bagi yang dekat ini, dia menengok dari dekat, insya Allah, walaupun badan jasad tangan kita tak bersua, tapi kita selalu bersama dalam hati dan rasa. Amin ya rabbal alamin. Kalau kamu sayang kepada saudaramu, maka jangan diam, kata Nabi. Ucapkan. Saya malam ini mengucapkan, inni uhibbukum fillah, saya menyayangi kamu semua kerana Allah. Jawabnya, ahabbakallahu fima ahbabtani. Ucapkan itu kepada sesama lelaki. Jangan balik dari sini nampak ada perempuan, inni uhibbuki fillah, lepas itu dia cakap, ini suami saya. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ainal muta'abbuna bi jalali, mana orang yang dulu berkasih sayang di dunia kerana Allah, aku akan berikan naungan dia di padang mahsyar. Insyaallah di Lahad Datu kita bersaudara, di padang mahsyar pun juga kita nanti akan bersaudara insyaallah. Bagaimana dengan di surga? Selepas kita masuk ke surga, ada seorang lelaki hitam, miskin, susah, budak, sahaya. Dia peluk Nabi kuat-kuat. Kata Nabi, kenapa engkau peluk saya? Kata dia, saya miskin, susah, budak, hitam, sahaya. Saya rasa nanti bagaimana di akhirat tak mungkin jumpa engkau ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Almar'u ma'aman ahab. Orang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Kita pun juga nanti akan bersama. 3 kali kita bersama. Bersama di Lahad Datu, bersama di padang mahsyar, bersama juga nanti di surga Jannatul Firdaus. Amin ya rabbal alamin. Yang pertama yang membuat kita bersatu adalah Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua yang membuat kita bersatu adalah hati. Kita drive kereta, yang menengok jalan mata, yang pegang tangan, yang pijak kaki, mata, tangan, kaki. Tapi bila kita tengok di tepi jalan, ada kalimat kata tertulis. Apa bunyi ayatnya? Hati-hati. Kenapa tak kaki-kaki? Kenapa tak tangan-tangan? Kenapa tak mata-mata? Sebab mata, tangan dan kaki diperintahkan oleh hati. Maka mari kita jaga hati supaya jangan sampai sakit. Galah patah boleh disambung, kaca retak boleh direkat,
hati yang sakit kemana ubat akan dicari. Tentulah selama saya menyampaikan tazkirah muslimin muslimat, saudara-saudara saya menonton di TikTok, Instagram, Telegram, miligram, kilogram, tentu ada mungkin kata-kata saya menyinggung perasaan, menyakitkan hati. 10 jari saya angkat, 11 dengan kepala, kepada saudara-saudara saya, pakcik makcik, ikhwah akhwat semua yang ada di Lahad Datu. Sudikah memaafkan saya Abdul Somad? Mahukah memaafkan silap salah saya sebagai hamba Allah? Ini menunjukkan hatinya bersih. Lebih baik kita minta maaf di dunia daripada kita cari di padang mahsyar, kita cari di akhirat. Bukan senang nak jumpa orang Lahad Datu di akhirat nanti. Bila kita tanya malaikat, malaikat, mana orang Lahad Datu? Kata malaikat, mereka semua dah menunggu di surga Jannatul Firdaus. Memang ada beberapa yang tak direct transit, maka kita minta 7 kali malam, 7 kali pagi. Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. 7 kali. Supaya apa? Supaya kita selamat, membersihkan hati. Yauma la yanfa'u malu wala banun. Hari itu tak ada gunanya harta. Hari itu tak ada gunanya anak. Harta tak berguna, anak tak berguna. Illa man atallah, kecuali orang yang datang menghadap Allah biqalbin salim, menghadap Allah dengan hati yang bersih. Saya bersaksi kepada Allah, saya bersaksi di hadapan Rasulullah, saudara-saudara saya muslimin muslimat di Lahad Datu ni hatinya bersih-bersih. Dari bunyi aminnya macam tak yakin, dari bunyi aminnya macam marah pula. Susah betul lah dengan Ustaz Somad ni. Kita pelan kata dia tak percaya, kita kuat kata dia marah. Begitulah bergurau kalau kita dah bersaudara. Bersihkan hati. Yang membuat hubungan kita rosak ni hati. Betul? Menengok kawan kereta baru sakit hati, menengok kawan rumah baru masuk ICU, menengok kawan bini baru mati. Padahal bini dia meninggal dunia. Kita doakan mudah-mudahan keluarga kita semuanya sakinah mawaddah warahmah. Datang ke walimah, pergi ke hotel, ucapkan selamat tahniah. Barakallah lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Hati lapang, naik ke pelaminan, tahniah, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, kekal abadi hingga ke jannah, diberi zuriat yang soleh dan solehah bersama Rasulullah. Senyum tak lepas, padahal hati hancur berkecai. Dia mengadu kepada Allah, ya Allah, dia kawan saya, sahabat saya, sama-sama di college, sama-sama di university, satu office dekat rumah. Tapi kenapa dia lebih dulu menikah? Aku terima takdir ini ya Allah. Kalau memang dia bukan jodohku, jadikan dia jodohku. Kalau dia dah ada jodoh, matikan jodohnya. Doa apa ni? Ini doa orang sakit hati. Allah subhanahu wa ta'ala akan memberikan yang terbaik. Ana inda husni zanni abdi bi, aku menurut sangka hambaku kepadaku. Hubungan kita dengan Allah ini adalah husnuzan. Maka pagi selepas sembahyang subuh kita katakan kita ridha dengan Allah. Raditu billahi Rabba, aku ridha dengan segala keputusanmu ya Allah. Terimalah keputusan Allah. Datanglah pada acara program walimah dia, datanglah ke tempat dia, hotel
tempat dia bersanding. Tunjukkan kita berjiwa besar, hati kita bersih. Kalaupun kita nak menangis, balik dari situ, pergilah ke pokok-pokok kayu, menangislah di situ. Sembayang hajat, minta dekatkan. Usolli sunnatal hajat raka'ataini lillahi ta'ala. Ya Allah, kalau memang jodohku masih di langit, turunkan ke bumi. Kalau dia sudah dalam tanah, jangan naikkan lagi. Kalau dia jauh di tengah laut, dekatkan ke pantai. Kalau dia belum lahir, lama lagi. Allah Subhanahu wa ta'ala punya rencana yang indah untuk kita. Hanya saja kita saja kadang yang tak sabar dengan keputusan-keputusan Allah. Mudah-mudahan yang belum ada jodoh dijumpakan Allah dengan jodoh yang baik-baik. Oh, banyaknya yang belum berjodoh. Tapi saya tengok dari atas ni yang kata amin ni macam dah anak 3. Bukan untuk kami Ustaz, untuk anak kami, untuk cucu kami. Saya doakan anak saya, anak saudara saya, murid-murid saya, supaya mereka dapat jodoh yang baik-baik insya-Allah. Ustaz Abdul Somad? Ya. Saya dulu student Ustaz di university. Oh ya. Saya dah selesai master Ustaz. Alhamdulillah. Saya dah kerja. Alhamdulillah. Belum berbini. Na'udzubillah. Kenapa awak belum berbini juga? Dulu kata Ustaz Somad, kalau nak nikah perempuan tu kan mesti ada 4. Kaya raya, nasab baik, cantik rupa, taat beragama. Boleh Ustaz carikan saya yang ada 4-4-nya Ustaz? Kalau ada 4-nya, kenapa saya kasih ke awak? Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin. Siapa mencari kawan tak sempurna, seumur hidup takkan berkawan. Siapa mencari sahabat yang sempurna, seumur hidup sendirian. Siapa mencari perempuan yang sempurna, seumur hidup menjadi bujang lapuk. Siapa mencari suami yang sempurna, tak usahlah kita teruskan, nanti sakit hati. Jadi sebenarnya menikah itu bukan mencari kesempurnaan, tapi menutupi segala kekurangan. Sebelum menikah menengok perempuan lebih cantik, lebih putih, lebih mancung, lebih tinggi. Selepas menikah barulah nampak lebih hitam. Sebelum menikah nampak lelaki lebih handsome, dari jauh macam Shah Rukh Khan. Udah dekat, entahlah. Kita sebenarnya menjaga hati kita, supaya Allah jaga hati, supaya dihalau segala hasad dengki. Ada kawan kita nikah walimah, kita datang, lepas balik dari hotel berkunang-kunang sakit kepala, dunia nampak kelap-kelip hitam putih. Suami yang sayang dengan istri, dia telefon call doktor, cuba datang ke rumah, cek medical check up, tengok dulu istri saya. Kata doktor, tak ada apa-apa. Ada makan kambing? Tak ada. Gulai kambing? Tak ada. Roti canai kambing? Tak ada. Satai kambing? Tak ada. Rupanya memang bukan salah kambing. Salah siapa? Waktu tadi jemputan walimah, masa mengambil gulai, nampak kawan gelangnya besar betul. Nampak gelang kawan, tapi kalau hati kita bersih, menengok gelang kawan biasa aja, menengok cincin kawan biasa aja, menengok rantai kawan biasa. Dah di rumah baru pengsan. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau dia tahu tentang hakikat hidup, gelang, rantai, semuanya akan tinggal. Tak ada yang dibawa serta. Yang menolong kita hanyalah zakat, wakaf, infak, sedekah. Ma akal tafa'afnaita, yang kau makan busuk,
yang dimakan busuk, yang diminum keluar jadi air yang busuk juga, yang dipakai lapuk, yang disedekahkan itulah bekal hari esok. Yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk, yang disedekahkan bekal hari esok. Boleh untuk status esok pagi. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang membuat kita boleh bersama adalah kerana hati. Malam ini saudara saya yang kaya, yang PhD, yang datuk, yang hebat, mereka duduk di atas tanah, di atas rumput. Abdul Somad yang kurus hitam, pesek, naik di atas bersama dengan Datuk Sri, Datuk Daten, didudukkan bersama orang-orang yang mulia pada pandangan manusia. Tapi dalam pandangan Allah boleh jadi yang di bawah sana, yang di atas rumput, yang tak beralas apapun, boleh jadi dia lebih dulu masuk surga daripada Abdul Somad. Betul? Betul pula kata dia. Memanglah betul. Takkan saya cakap tak betul, tapi jaga jugalah hati saya. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, menjaga hati dengan banyak zikir, menjaga hati dengan keyakinan bahwa semua datang daripada Allah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Membersihkan hati. Esok pagi datang jiran bawa kereta baru, Salatullah, gigi rapat. Manalah hati lapang gigi rapat. Naik ke atas tempat orang bersanding, barakallah. Tiba-tiba datang pula jemputan lagi. Harap datang jemputan walimah akikah. Belum lagi hilang sakit hati dia nikah, dah akikah pula. Kita nikah 10 tahun tak ada anak, dia baru 3 bulan. Nikah Januari, akikah Mei. Apa ni? Dulu seingat saya Januari saya datang walimah tu, memang betul. Ini kenapa Mei dah lahir? Ini namanya maybe yes, maybe no. Makin marah, akhirnya kita hanya menyimpan penyakit di hati kita. Penyakit yang disimpan, kita susah senyum. Kita pun muka macam jeruk purut dipijak gajah. Susah kita nak senyum. Kita jumpa orang macam mana nak marah. Padahal ajaran Islam, tapi yang mengamalkan orang lain. Dia buat bulat, bagi color kuning, ada mata 2, ada huruf U. Keep your smile. Kita apapun yang terjadi senyum. Makanya nampak orang dapat nikmat, senyum. Tapi senyumnya betul-betul tulus, ikhlas. Ini kalau senyum ini dipaksa, senyumnya sikit aja. Apa ni? Senyum kena Allah. Tabassumika fi wajhi akhika sadaqah. Senyummu kepada saudaramu adalah somat. Sedekah. Sedekah bukan cuma duit. Sedekah adalah ketika kita berlapang dada, berlapang hati. Makanya Nabi Musa alaihissalam minta hati yang lapang. Rabbishrahli sadri. Itu amalkan. Rabbishrahli sadri, Rabbishrahli sadri, Rabbishrahli sadri. Nampak rumah kawan, Rabbishrahli sadri. Nampak gelang kawan, Rabbishrahli sadri. Kalau Nabi Muhammad SAW, dia tak baca Rabbishrahli sadri. Apa kata Allah untuk Nabi Muhammad? Alam nashrah laka. Bukankah belum aku lapangkan dadamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Jadi kalau saya dua-dua saya amalkan. Rabbi syrah li sadri saya amalkan, dan alam nasrah, banyak-banyak baca alam nasrah supaya hati lapang. Alam nasrah laka sadrak. Tengok kawan, alam nasrah laka sadrak. Jangan tabat siada abilah abi watab. Nampak kereta kawan, inna syani'aka huwal abtar. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Al-Qur'an itu diturunkan Allah. Wa nunazzilu minal Qur'an, kami turunkan Al-Qur'an, ma huwa syifa, obat penawar hati yang sakit. Memperbanyak baca Quran. Allahumma arhamna bil waj'alhu lana imamau wa nurau wa hudau wa rahmah. Allahumma zakirna minhuma nasina wa 'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Kenapalah saya tengok abang ni dari pagi, petang, siang baca Quran terus. Sakit hati saya menengok kawan saya. Maka saya baca Quran terus. Awal-awalnya mungkin terasa lama, tapi lama-lama menjadi kenikmatan, membiasakan diri. Yang membuat kita bersama, perpaduan, persatuan. Yang pertama adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang kedua, menjaga hati. Yang ketiga, alaikum bil jamaah, hendaklah kita berjamaah. Jangan sampai sendirian. Man syadda finnar, yang sendirian dia sendiri masuk neraka. Tazkirah berjamaah, baca Quran berjamaah, baca Yasin malam Jumat, petang Jumat. Kalau di tempat saya lelaki malam Jumat, kalau perempuan ba'da asar petang Jumat, wanita itu baca bersama-sama. Lalu kemudian sembahyang berjamaah. Lelaki yang soleh sembahyangnya di masjid. Lelaki yang solat di rumah, lelaki solihah. Jadi kalau ada suami puan yang sembahyang di rumah, bagi tahu dia, hai suami solihah. Tapi saya nak jadi imam di rumah, Ustaz. Ibu saya, bapa saya sakit, mereka tak boleh ke masjid. Saya nak jadi imam juga. Sembayanglah dulu di surau. Selepas sembayang di surau, balik ke rumah. Boleh sembayang 2 kali? Boleh. Sembayang yang pertama menggugurkan kewajiban fardu. Sembayang yang kedua di rumah menjadi sembayang sunat. Selepas sembayang, zikir, doa, balik ke rumah sembayang. Tapi saya jadi imam ni rasa-rasa tak biasa. Jangan sembayang subuh terus. Kalau nak cuba jadi imam, zuhur dulu. Sebab zuhur ni dia tak ada suara, modalnya cuma takbir saja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saking kan fokusnya, Allahu Akbar. Kata anak di belakang, Sami Allah ya. Lupa pula Sami Allah. Bila dah terbiasa, kita walaupun hafaz ayat, tapi kalau tak terbiasa jadi imam, hilang dia, tak ke mana hilang. Tapi kalau kita dah biasa sembahyang zuhur, alhamdulillah Ustaz Somad, suami saya sekarang dah jadi imam sembahyang zuhur. Dah berapa lama? Udah 3 tahun. 3 tahun zuhur. Cubalah agak naik tangga sikit. Sebulan zuhur, lepas itu maghrib, lepas itu isya. Yang paling berat tu subuh. Subuh memang 2 rakaat, tapi kunut panjang.
Nah, kunut ini yang berbunyi 5 je, yang 5 lagi tak berbunyi. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina bi rahmatika syarra ma qadait. Wala ya'zubana nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Kita biasakan anak isteri sembahyang bersama kita. Masya Allah, tabarakallah. Ustaz Abdul Somad, saya sembahyang dengan penuntut-penuntut di Ma'al Az-Zahra. Selepas itu saya sembahyang di rumah dengan anak saya pun saya suruh sembahyang. Tapi saya jadi ustaz tazkirah. Tapi kalau dengan anak, jangan bayangkan saya dengan anak istri saya macam ini. Saya kumpulkan anak istri langsung, ya ayyuhalladzina amanu. Bukan begitu. Saya bentangkan sajadah ketika sembahyang. Sami sembahyang, dia tak nak sembahyang. Sekarang awak jadi imam. Makmumnya saya dah susunkan satu sop di belakang. Ada Naruto, ada Spiderman, ada Batman, ada Hulk, ada Wonder Woman, ada Cicak Man. Rupa-rupanya semua dah jadi mu'allaf. Sila imam, dia pun semangat pula tak jadi imam sebab makmum dia yang selama ini Spiderman dah Allahu Akbar. Jadi budak-budak ni bahasanya, saya selalu jumpa, bila jumpa dengan budak-budak, Ustaz Somad, Ustaz Somad. Saya heran juga, kenapalah budak-budak ni selalu panggil-panggil saya. Saya tanya, kenapa panggil saya? Video Ustaz ada di handphone mama, kata dia. Ayah engkau tahu? Tahu, alhamdulillah. Saya tanyalah psikologi, ilmu jiwa. Saya ni orangnya bila tak tahu saya tanya, doktor psikolog, ya. Macam mana budak-budak ni selalu panggil-panggil saya? Sebab Ustaz Somad selalu guna bahasa-bahasa yang mudah ditangkap budak-budak, sehingga mereka menganggap Ustaz Somad ni bukan ustaz tapi kawan dia. Kawan dia. Sebab anak-anak saya sebaya dengan mereka. Bila jumpa dengan budak-budak, saya kalau jumpa dengan budak-budak, saya menganggap mereka nanti akan menjadi ayah, mereka akan jadi pemimpin, mereka akan menjadi Datuk Seri, mereka akan menjadi tentera, mereka akan jadi polis. Mereka lah nanti yang akan menjadi sebab amal jariah saya. Ini sekarang banyak orang tak suka dengan budak-budak. Sembahyang masjid, budak merebut, budak balik. Kalau masjid kita masih ada, budak ni kalau saya tengok naik darah saya. Padahal budak-budak ni lah yang akan masjid tempat ustaz. Apakah budak-budak ni tak meribut? Budak-budak kita buatkan satu sop di belakang. Semua budak-budak semua. Mereka tak ada bising. Alhamdulillah tak bising. Kenapa? Karena ada satu orang besar memegang batang sapu, rotan. Saya tahunya di masjid raya. Selepas sembahyang, saya nak balik cepat. Saya tengok tarawih, budak-budak semua tak ada bising, diam semua. Rupanya ada seorang memegang batang sapu. Saya tanya, awak nak pukul dia nanti tangkap polis? Tidak Ustaz, hanya nak bagi takut saja. Kalau saya pukul, datanglah ayah dia. Kalau di masjid kita masih ada anak budak kecil 50 tahun lagi, saya yakin, ainul yakin, dengan mata sendiri sudah menengok bahwa di Stadium Sukan Lahad Datu ini tahun 2055 masih ada lagi nanti tazkirah lebih besar daripada ini, insyaAllah. Ustaz yakin 2055? Ya. Berapa tahun lagi? 2035, 2045, 2055, 30 tahun lagi masih ramai orang. Dari mana Ustaz tahu? Nih budak-budak kecil yang ada di bawah ni akan mengulang lagi macam ini.
dan mereka akan menjemput ustaz. Tapi masa itu saya dah tua betul dah. Umur saya masa itu dah, sekarang umur 28. Berkomplain semua tak setuju. Lahir 77, sekarang 2025, umur dah 48. 30 tahun lagi 78. 2055 saya datang kemari, budak-budak kecil yang datang malam ni, mereka semua berkumpul. Mereka ingat dulu masa kita kecil, ingat Ustaz Somad, ingat. Cuba kita telefon lagi dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Betul ni Ustaz Somad yang di Riau? Betul. Ustaz masih hidup? Apa kata engkau? Hiduplah, kata saya. Boleh Ustaz datang lagi ke Lahad Datu? Okay, I am coming. Datang saya ke Lahad Datu. Inilah budak-budak kecil ini membawa anak isteri mereka. 2055. Waktu itu banyak yang dah meninggal dah. Tapi saya masih hidup. Kalaupun kita tak hidup, kalaupun kita dah mati, kita tetap mendapat amal jariahnya, insyaAllah. Jangan sedih. Anak kita berkumpul, kita malam ni berkumpul. Arwah ayah saya, arwah mak saya, arwah datuk saya menengok apa yang sedang saya buat malam ni. Bukan kata saya, kata Al-Quran. Wa qul i'malu, beramallah kamu, fasayarallah, Allah menengok. Wa rasuluhu, Rasulullah SAW dari Madinah menengok kita malam ni. Kira-kira Nabi bangga tak menengok kita malam ni? Bangga. Malaikat yang turun menjaga malam ni, esok subuh bersama-sama dengan malaikat yang akan menjaga esok siang, mereka jumpa pada sembahyang subuh. Selepas itu mereka pun menjumpai Allah. Allah bertanya, bukan Allah tak tahu, Allah Maha tahu. Allah nak bagi tahu pada sesiapa yang tak tahu. Hai malaikat-malaikat, ya, apa yang mereka buat malam tadi? Mereka berkumpul di stadium. Apa yang mereka buat? Mereka menengok Manchester United dan Liverpool. Apa yang mereka buat malam tadi? Mereka berkumpul di stadium sukan bola sepak. Dan mereka berzikir, menyebut namamu, berselawat kepada nabimu. Maka kita semua malam ini dibangga-banggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Majtama'a qaumun, sekelompok orang berkumpul, yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah, wa yatadarasunahu fima bainahum, mengkaji isinya. Nazalat alaihimus sakinah, turun sakinah. Alhamdulillah Ustaz Somad, memang turun sakinah. Dari mana engkau tahu nama istri saya Sakinah? Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan. Ghasyiyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat Allah. Wa dzakarahumullahu fi man inda, mereka dibangga-banggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat. Mudah-mudahan kita istiqamah semuanya, insyaAllah. Amin. Bila saya tengok jam, rupanya dah pukul 9.30. Tadi bila saya tegak awal tadi 8.30. Terasa semut macam naik ke lutut. Biasa kalau semut dah naik itu saya dah tegak 1 jam 60 minit. Rupanya betul sudah pukul 9.30. Sementara yang baru saya sampaikan 3. Ini kita teruskan atau stop? Masih sanggup? Masih kuat? Saya nak mati. Saya dari Kuala Lumpur, lepas dari Kuala Lumpur pergi ke Sibu, dari Sibu pergi ke Muka, dari Muka pergi ke Bintulu, dari Bintulu pergi ke Miri, dari Miri pergi ke Kota Kinabalu, dari Kinabalu malam tadi pula di Kota Belud, lepas Belud tadi pula pergi ke Tungku. Biasa kalau dah bawa Belud ke Tungku dimasaklah.
Dari Belot ke Tungku, malam ni pula ke di mana kita ni sekarang? Di Lahad Datu. Masya Allah, tabarakallah. Ini last malam terakhir saya di Sabah, dari Sarawak ke Sabah. Saya sangka karena dah 4 hari ini dah tak ada tenaga lagi dah. Saya fikir tadi saya tak boleh bersuara kuat-kuat. Saya nak cerita mati saja sebetulnya. Marilah kita banyak-banyak ingat mati. Kita pun semua dah nak mati. Tapi menengok orang Lahad Datu dari ujung ke ujung penuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an, kalau engkau gunakan harta engkau, emas engkau untuk mengumpulkan manusia, ma allafta baina qulubihim, kamu tidak akan mampu. Ini yang mampu mengumpulkan manusia sebanyak ini hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Hati-hati semua dikumpulkan Allah. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan kebaikan-kebaikan insyaallah. Yang membuat kita bersatu, yang pertama la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, yang kedua hati, yang ketiga berjamaah, yang keempat adalah cinta. Cinta kepada Allah, cinta kepada masjid, cinta kepada Quran, cinta kepada guru, cinta kepada alim ulama, cinta kepada wali-wali Allah, cinta kepada negeri. Hubbul watan minal iman, bukan hadis Nabi. Kata-kata hikmah, mencintai negeri ini, mencintai Sarawak, mencintai Malaysia, mencintai tempat lahir kita, bagian daripada iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jaga persatuan, jaga kesatuan. Wa'tasimu bihablillah, berpegang teguhlah dengan tali Allah. Wala tafarraqu, jangan berkelahi, jangan ikhtilaf, jangan bertengkar. Boleh kita jaga persatuan? Insya Allah. Sembayangnya bersatu, puasanya bersatu, wukuf di padang Arafah bersatu. Allah bagi kita rezeki panjang umur, kita boleh berhaji dan umrah ke Baitullah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Kenapa tiba-tiba Ustaz Somad ingat talbiyah pula? Saya tiba-tiba menengok khemah ni, ingat pula padang Arafah. Tengok khemah dua ni, ingat padang Arafah. Tengok ke bawah, rupanya sound system. Hai guys, mereka lah yang tolong saya sehingga suara saya ni boleh sampai ke ujung. Suara saya sampai ke ujung. Kalau mereka yang ada di khemah sana jahat, mereka hasad, mereka benci dengan saya, dia matikan mic ni, mati saya. Macam mana saya nak bagi tazkirah? Tak boleh. Kenapa malah? Itulah kalau kita menjaga, saling menjaga kerana cinta. Cinta kepada Allah, cinta kepada masjid, cinta kepada orang beriman. Sampai-sampai orang yang tak beriman pun kita cintai. Kenapa? Kalau menengok budak kecil, kau nanti jadi orang besar, kau akan beriman, imanmu banyak, amalmu banyak. Nampak orang tua, engkau sudah tua, amalmu sudah banyak. Nampak orang kafir, diharapkan dia dapat hidayah. Makanya Nabi giginya patah, pelipisnya berdarah, kakinya luka. Sahabat datang, berdoalah ya Rasulullah supaya turun azab Allah. Apa kata Nabi? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Berikan mereka hidayah. Mudah-mudahan kawan kita yang belum sembahyang dibukakan Allah pintu hidayah. Mudah-mudahan yang masih dengki, hasad, masih lagi gunakan sihir, masih lagi datang kepada orang tak baik,
mudah-mudahan dibukakan Allah pintu hidayah kebaikannya insyaallah. Amin ya rabbal. Last sekali, yang kelima. Apa dia? Yang boleh membuat kita bersama ini adalah doa. Apalah doa ni? Doa silahul mukmin. Doa senjatanya orang beriman adalah doa. Doa mukhul ibadah. Otaknya ibadah ni adalah doa. Maka jangan sampai tak berdoa. Malam ini tazkirah last. Yang pertama sekali adalah doa. Mari kepada semua jamaah kita angkatkan tangan memuji Allah, berselawat kepada Rasulullah, aminkan doa. Bagi wilayah-wilayah, negeri-negeri, bila nak buat program, tirulah program di Stadium Sukan Lahad Datu. Berdoa terlebih dahulu, barulah tazkirah. Ini banyak doa di ujung orang nak balik baru berdoa. Doanya pun pendek pula. Allahumma barik lana fima razaqtana. Doa dulu di awal, setelah berdoa barulah tazkirah. Selepas sembahyang, jangan habis lepas sembahyang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam ayam nampak padi. Berdoa dulu, istighfar, la ilaha illallah wa la syarikalah, Allahumma antas salam, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Baru berdoa. Imam baca doa, kita tinggal angkat tangan kata amin, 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 amin. Apalah susahnya kata amin? Ini payah. Orang tak nak berdoa. Kenapa engkau cepat balik? Kenapa tak aminkan imam? Doanya sama macam yang semalam Ustaz. Kenapa awak tak aminkan imam? Imam tu minta hujan Ustaz, saya jual ais. Kita minta rahmatnya. Walaupun dia katakan anzil alaina ma'idatan minas sama, turunkan kami makanan, turunkan kami hujan, sebenarnya yang diminta adalah rahmatnya. Sekarang kita tak boleh buat apa-apa. Apa yang boleh kita buat untuk saudara kita di Gaza, Palestina? Saya belum pernah khutbah Jumat sekalipun kosong daripada doa. Pasti insyaallah tak lupa. Setiap doa saya masukkan dalam khutbah Jumat. Last di muka saya khutbah Jumat, Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi Palestin. Amin kata jemaah. Kenapa Ustaz Somad kalau berdoa pada khutbah itu suaranya tinggi? Saya kalau khutbah saya tengok di mana pokok kelapa yang paling banyak buahnya. Maksudnya Ustaz, jamaah yang paling menunduk. Di mana jamaah yang paling menunduk, disitulah mata saya. Allahumma ansuril ikhwanana al-mujahidina fi Palestin, gitu saya. Dia pun terjaga. Amin. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jangan hari Jumat lelaki tak pernah pergi dengar tazkirah, sekalilah dia cuma hari Jumat. Di situ pula lah dia mendengarkan cerita seperti angin di balik pokok buluh. Marilah kita mengingat Allah. Padahal itulah kesempatan kita untuk membangkitkan semangat, membakar semangat jamaah. Maka malam ini Masya Allah tabarakallah, mudah-mudahan 5 yang saya sampaikan ini doa. Malam ini kita berpisah. Esok pukul 7 pagi saya sudah bertolak ke kota Kinabalu, dan esok petang saya sudah menuju Kuala Lumpur, dan esok malam saya pun sampai di Riau, Sumatera. Tapi sesungguhnya kita tidak pernah berpisah karena kita selalu bersama dalam doa. Kalau dapat berita kabar Ustadz Abdul Somad mati, meninggal dunia, mahukah saudara saya dari Lahad Datu mendoakan saya? Janganlah kuat-kuat betul. Mahukah membacakan surah Yasin untuk saya? Mau mengirimkan Al-Fatihah? Alhamdulillah, rasanya saya dah tenang sekarang. Kita tidak hanya setakat di Lahad Datu. Kalau kita sanggup, kita mampu, wa in khatimul Quran, bacakan sekhatam Quran. Mazhab Syafi'i dalam kitab Riyadhus Shalihin,
Kata Imam An-Nawawi meriwayatkan cakap Imam Syafi'i, wa in khatimul Quran, seelok-eloknya sekhatam Quran 30 juzuk. Kalau tak sanggup 30 juzuk, bagi Quran tu satu juzuk, satu juzuk, satu juzuk. Tak juga sanggup, bacakan Qulhu 3 kali, Al-Falaq sekali, An-Nas sekali, pangkal Al-Baqarah sekali, ayat kursi sekali, ujung Al-Baqarah sekali. Tak juga sanggup, las sekali, Al-Fatihah. Al-Fatihah juga tak sanggup, pergi ke pantai. Untuk apa Ustaz? Masuk ke laut. Apa guna kita hidup di atas dunia? Untuk para guru-guru kita, ulama-ulama kita, tuan-tuan syekh kita, sultan-sultan, raja-raja kita yang sudah berjuang untuk negara, untuk mereka semuanya, arwah mak ibu bapa datuk nenek kita, semua moyang kita yang sudah menolong kita, tak dapat kita balas kebaikan mereka. Untuk mereka semuanya Al-Fatihah. Usia mulai berhenti, amal jariah terus mengalir walau sudah mati. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, ibu, abang, kakak, adik, sahabat jamaah dimanapun berada, ma'akal tafa'afnaita, makanan yang dimakan berubah menjadi kolesterol, diabetes, jantung, gula, dan lain sebagainya. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan ke pakaian, busuk, lapu, ketinggalan zaman. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang diwakafkan, disedekahkan, itulah yang akan kekal abadi. Rumah besar hanya menjadi kenangan, lapuk, berlumut, tumbang, tinggal. Ada kelas yang dipakai para penghafal Quran, itulah yang kekal abadi, mengalir pahalanya untuk kita. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Satu lantainya 4 kelas, totalnya 16 kelas, tempat santri belajar. Yang sekarang santri belajar di asrama. Asrama bisa dibuat kelas, tapi nanti pindahkan ke kelas semua. Mari kita support pembangunan, kirimkan semen, batu bata, kerikil, pasir, besi, dan lainnya melalui rekening BSI 767 7777 227. Sekali lagi 767 7777 227 atas nama Yayasan Pendidikan Hajah Rohana. Konfirmasinya jangan lupa ke nomor berikut 0811 6650 026. Sekali lagi 0811 6650 026. Berkah selalu, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.